thing parpan ang thek apu la pen asu la pen karjong kang thir amen pen amen niligi chinghon korte le peneng jiratu pini mondoli ilitumaphan epiphany athege Jesus Christ rat pharo rat suri aphan kachipiklang arni pu a arni ke thesi ekapatalon toy pini arni aprangsia ka porhi ke thanme ka bang Isaya akitab pensi ke endam angdeng pi throkep angdeng so isi pen throk an labang so angdeng along lahi hei alam ilitum longdam kang ting ki thir apir the athak ka the ang nang turdang ji rat pharo rat suri atum halasu akathi ang along vang pet ji kahilo adim pen nang somar ke vang nang thek long ji jolason ke than me ka bang Isaya ke aprangsi hala Babylon ahavar ban sot ke donang a Jehudia tumaphan ning kapithe ji alam si ke than mu ahut nang choklo tangte apor nang choklo tangte nang tum ha nang tum me thang adim chedam thulong ji ha Israel ahavar nang tum chedodam longji anke hala so ahut kang ting thir apir the athege non Babylon along ban sot ke donang ke joy ke kali apir the pensi ing ting thir lo alang li tumaphan ke la so akang ting siring kapi virde ji aphan alang li kathiang nang pitur po donatum labang so alam hempu Jesus Christ ke wang ji aphanta jong dam lo atheke pirthe athak munid atum aning arlo papun akang ting siring sing thir lo pang ting thir lo hempu ke wang pensi pathe ang po pu alam lo kalang lo hempu Jesus Christ amahang nang thek lo ilituma phan la pu son si papun pen epejok pung lo epathe ang dang lo ilitum munir atum akai pathe ang dang lo anke la so ka thi ang along si rat pharo rat suri atum wang ji puta alang li pudam ka thi ang mohet ni ligi pu son si lake Jesus Christ lo la pen Jesus Christ along si non rat pharo rat suri atum chingrum po ilitum ta karbi atum ta karba atum ta hempu Jesus Christ aphan chini dun si alang li long si non ilitum chingrum dun la alang li kathe ang si ilitum aning ang thin epathe ang la anke hini akaporhia bangke Paul sangho kang thir Ephesus asora tumaphan ketok akido along pensi ilitum ke endam ang deng pi ke thom ang deng so hini pen ke thom la pen pho pen throk an labang so alam arjumesen la pen ningro chop atheke Paul la son si pulo arnam kapiklang alam Jihudi atum chot kali bonta Jihudi kali de atum ta arnam along amo ajo ke long rapet ji atum lo pusi alang li kipu kalang ta kalang lo arnam ke Jihudi atum arnam chot kali munit do an kay pharo kay suri amunit atum arnam talo lasi non alang li ke wang ke kadok kawe aphan lo lasi kadok kawe amunit atum ta jok long po jok si alang li tum sining amua jo chipahem phu long po pusi Paul ekethan ilitum ta ibaha ke me karbi atum karba atum ta hempu Jesus Christ aphan deng long lo non ke ilitum arna masomar man lo sining amua jo chipahem phu dun long po birta ke me abang ke Matthew ke to ateng hempu birta ke me ang deng pihini ang deng so isi pen krehini alam si ilitum ka porhi ni hang pen ke thek kere bang ke thom atum wang lo
Jisu apan kiri. Ciklo long so si alang li tumapan nang ke jah pu. Dak Jerusalem anang lelo. Ciklo long so sangkok. Aprang dam de dek. Ketekeri atum mang hu prong lo. La si alang li tum Herod ahem andam lo. Arju dam lo. Amahang ketek mi arecho ke konat lo ma. Kodak si ke dokok ma pu. Herod ke mahu mangram lo. Alang li long ke do montri tumapan che hang lo. Alang li tum chini lo. Bethlehem arong si amahang ketek pu. Laso alam chini si Herod labang ke thom ketek kere tumapan. Da nang li tum le dam pa prang non. Ridam non. Mo tek long lo tangte. Induk ardom non. La pen mo nang li tum dak chivang thu tha. La pen nili panta alam nang than tha. Nili ta induk ardom dam lang. Pu dun si toy lo. Ketek kere atum dam lo. Jisu apan ri pon bom dam bom lo. Tek dam long lo. Uso ti i long hong along. Amek kejang. Alang li pan, alang li tum induk ardom lo. Alang li tum kacevan atilup cipursi. Inod abang ke ser pilo. Inod abang ke hijung pilo. Inod abang ke jang tu nempru hodai la. Dona tum la alang li tum hempu apan ri lo. Tek long lo. Ili tum ta alang li tum ason hempu Jisu apan ri nang ji. Ri lo tangte ilitum alang li pan tek long vek ji. Alang li pen chetong long vek ji. Alang li tum hempu Jesu Christ apan induk ardom le. Arnam aso arni aso puchini si. Alang li tum dom krupen induk ardom le. Ilitum apanta arnam si ekithip ekitheng la si kai keta ilitum alang li pan chongduk cho ardom nang ji. La pen alang li tum inod abangke ser pila. Ser ki pi athe ke lala. Arnam arni ke recho. Alang li ke sining pirthe arecho. Pu kachini dam pensi alang li pan ser aman pila. Anut ka prega bang alang li hijung si pila. Kang duk kardom akam ahut si hijung ke en. Hijung metek. Lason si alang li ke ekapik lang le. La so ao so ti i ke o so jong yong gali alang li ke arnam. Kasi kang duk kardom ke long nang jia bang lo. Ke ro karcho ke long nang jia bang lo. Pu pensi alang li hijung hodai le. Hala bang ke thom ke chok. Aketek kere abang ke alang li jang tu nem prusi pilo pu. Empu Jesu Christ ke arnam aso arni aso. Ahok bonta alang li ke lapuan chot kali. Alang li ke munit ta munit binong. Munit binong si alang li amahang nang tek lo. Ilitum kadok aviason si amahang nang tek lo. Labang so aketek kere abang. Labang so alam chini. La si alang li la jang tu nem pru pilo mo alang li ta anur ka prega munir tumason si tiji hala suarni alang li bang arpum ki vid iji apan si labang so jang tu non pen pi megle jolason lasi hempu Jesu Christ ke arnam arni binong recho apara recho la pen munit ta munit binong. La sona bang si ilitum munira tumapan ipejok la. Dona tum la sona kam pini arni ilitum ketek long ke. Arnam rat paro rat surya pan ke than lo jo non nili nang ke toy nili sopo ke. Kei si hini amunira tumapan chot kali bonta kado kavi muni doan at tumapan si ni nang ketoy pu nang peklang la la pu pe tang te la ke thekeri atum Jehudi ka leader atum wang vedet nang ji apod lo bonta non
Jihudi atuma phan chot kali kado ko via muni atuma phan si alang li ke kewang pu ekapeklang ji aphan si hala Jihudi kali det akhei ka prek amuni atumta jisu thi ialong wangla ilitum ta Jihudi kali bonta piniarni ilitum alangli athege hempu Jisu Christ aphan hempu arnam pusike hok lapen alangli phan si ilitum ka chongdu ka chordom jo lang tha la si ilitum arnam aphan chorolo nang la ilitum ke long a hirjume ke bor le ke long tan na son lo la son an a bor ke the ke long a thaya vilo arnam arni mamat si ilitum ke long lo donatum ilitum Jisu ka chepek klang pu arni ke the ka talon ke ilitum Jisu Christ aphan bang atuma pan pachini nangji pu alam si ikapache komolo ahok lo ilitum thek an pen un an pen hem pu Jisu Christ aphan pachini nangji kachini ne atum do olang ilitum tebok tere atum anta nang chini dun de atum da doji lang lai he atum aphan ilitum si than nang po hem pu Jisu Christ aphan peklang nang po kasila son akam ilitum non anta thangda klem dun de pinlang le putang te klem pang cheng dun lo na hempu aphan pachini nangji pirthe pachini nangji rat pharo rat suri pachini nangji ka pachini nangji akam ke ilitum adeng lo ilitum akam lo Jesus Christ aphan ronang